yu ni gaw dabu gaw rai ngu ni. N ra le, ngai tsun ai gaw, Kachin Life Story hku n rai na le, ngai tsun ai gaw, IDP education ma ni na hta rai na le. Council gaw i Kachin IDP student ngu na rai nga. Itim ya, anhte life story rai nga, anhte zan Le le, life story gaw, mi nang tsun ai zawn, Yangon student life story nga na, Myitkyina life story nga na, Singapore life story nga na, ngai ya present na gaw, IDP education life story. Ya gaw, anhte ni, gara hku present na ngu hta, hkaw ni na pawt sa madat dai ni, gara hku chye na na ngu hpe, mi dang gaw ja lu. Anhte gaw ndai gaw, nye zawn organize galaw ai ni gaw lawm ai le i. So anhte presentation gaw, ndai Kachin Life Story yawng hpe chyum na i, ndai hku gaw mu shun ai. Ndai yawng hpe chyum na shanhte ni gara hku chye na mat na ngu hpe, anhte ni gaw, kang sung ting bya nai ma hpe. Ya gaw, ya.